bisingtwi 15 June ni simi chwng 30 June jora hayung ha kotor gwnangwi, haikhe sara o biswo gwnangwi obo hai program songsai tongo. Abono rwksawi jara jonojati bishes khlaiwi chwng chukya bisingo tongnairok, chwng jara sohoro thangwi aswk khlai maya. Bharat Sarkar chai tongkha, 15 din romwi protekta area o para para o thangwi norok chini jonojati rokno kagoj khlai ma rwnai. Aboni bagwi obo sorkarni usukni nirdesh khlaijak, nwng khwda khlai khlaiya, khlaimani jodi hwnkhe nwng photo bui borokno sorkaro ma rohornaijak. Aswk kora khlaiwi o program songchajak. Boni bagwi chwng jara gramo tongnairok ba bisingo tongnairok chwng obo sob somoi manglak o 15 din protekta area o guri tongo. Tini khwna soni obo hai kheno oboni swkang bo guri tongo. Boni bagwi tabuk chwng document mannani thangkha hwnkhe norokni je document nangmani norok tamo nang? Sorkarni fee rwna nangma to ma rwnai. Chwng SDO thangwi bo marriage certificate jodi khlaina thangkha hwnkhe 115 taka ma rw, obo government ni je rate. Chwng jara je ST khainai rok, Jirania thangwi phano khaidi nwng 5 taka abo ma rw, abo bini fee. Obo hai kheno tabuk oro phaibo borok alada kunu ya, nwng aro thangkha khe nini gari bhara khoros thango tei bo kwbangma nini thango. Phiya oro phai nini document no thumnai nwng tamo nang? Tabuk tini ni kaisa kok mankha, o je jora tongsa, obo chwng lagi bo khwnaya, tabuk se khwnao, tabuk tini se khwnao. Jara je patta, jagani patta maya rok, patta ni bo joma rwkhe form tongo, form nai joma rwkha khe o patta no bo borok joma twlangwi rwnai. Hwnkhe chwng to ang nije bo maya, ani patta nije bo kwrwi, forest chwng to agi tongo, forest land khobjak. Bo hai sujugo naharnani bagwino tini obo hai program khlai tongo. Boni bagwi amchaini joto borokno norok oro document rwmani joma rwbai paikha, obo bai simi norok ta paidi, norokni kebo jati gusti tongkha khe borokno bo thangwi oro sujugo joma rwde. Mannani thangphuru bo, mannani thangphuru no kagoj jodi mannani thangkha hwnkhe kwbangma jagao gram bisingo omo hai program wng tongo, o jaga thangwi tunui rio. Tunui rwphai o ayang khe chwng chini yak twi phainai, sub zonal twi phainai, block twi phainai, protekta area ni chairman ni yago phano o area ni hwnkhe bongni yak twi nong document sok painai. Ekmatro nong nangkukmani je document abo khlai rohor kha hwnkhe na baki document sok painai. Boni bagwi je nangmani chini jeta problem tongmani, obono nango, oboni bisingtwi jesa phano khlai mano, norok joma rwi mano. Kebo phano tabuk romwi nani bikalangno tongo. Haikhe kebo nini bidoba tongo. Bo hai rok phano joma rwi rohor nangkhe borok o document no pathogwi borok oboni bisingo jesa khe phano joma rwi obo specialist quota. Obono khlaijagwi tongo. Oboni bagwi chini borok to chwng bujilaiya, agini simi khlaijakya. Boni bagwi chwng omo hai program no magna khayawi government chwngno obo hai khe chaitugwi tongkha. Aboni bagwi chwng jotono baksa khe ma khainai. Tini alada kunu boktita rwjaknai buya. Karon obo jara document kwrwi abo kunu rajnitik no naisingwi khaimani abo je kunu dol area ni je kunu borok tong hwnkhe khlaimano jogajog khaiwi obo nokni document khlainani bagwino norokno jora rwdi, haikhe norokni samung khaidi, baki khe bo phaiya tongkhe borokno jora no bisingtwi rwui norokni 5 taka fee nangmani abo rwdi, 115 taka khe marriage certificate, marriage certificate chinta nang abo chinta nang abo ni fee joma rwui. Je mani nokno borok, je nokno rang man token duka kwlangnai, tamo rang ni receipt kwlangnai, o receipt no ta swkang di. Hai khe nwng jodi maya document maya khe nwng tubuno thangwi ma rwtuknai. Je khlaimani o receipt no ta swkang di, o receipt no chwng document mangnai.